Big man, you know, a ye moo le bula n naata i ma, you know, that is, you know, the deputy party leader of NOTO Coalition. Okay? The deputy, the second in command, you know. So whatever, you know, a ka taa wo le yaa, then, you know, wo le ka a dii a la, you know, because wo fanaŋ, he is very conversant with security, okay? He was an ex-soldier, so he knows security. So nte la everything, you know, a bee ka taa through niŋ wo le la, you know. So n ŋa a diyaamu le, you know, he sent the message to the big man. I ye a loŋ ne, so we are waiting on, you know, big man na respond. Okay? Message meŋ kii big man ye, I will send the message to you. Okay? And then, you know, you also, you listen to it properly. Okay? So niŋ big man fanaŋ na reply, respond naata, he is going to send it to me and then I will send it to you. Okay? Yeah, so everything, you know, has to be, you know, between us. It's three of us. And then to the big man. Okay? So don't hesitate. Nothing will be leaked in this. And then, you know, just feel, you know, at safe. All what I want is when the big man is coming back to the country, you are safe. Okay? Nobody will touch you. Nobody will, you know, arrest you. And you will never be humiliated. Okay? And then, you know, wo le ye a tinna n ko, you know, you listen to, you know, the voice that, you know, we send to the big man. And then niŋ big man ye a moyi, you know, ate, he can call me, okay? Nte le buka lafi ka ate call directly. But niŋ a ye such information moyi, a ka n call le directly. So there I'm going to tell him exactly how I want, you know, you to be safe. Okay? A be n ɲininkaa la wo le foloo la, you know. So be well assured. Okay? Niŋ i ye n na voice moyi doroŋ, you know, just try me, then I will send you, you know, the deputy party's leader la voice, a ye meŋ kii big man, you know, on my behalf. Yeah. Greetings, Gambians. N ka naa sara Gambianoolu le la bii. Ɲiŋ ne be ke la n na first and last to comment on Gambia la politics. For the fact that n ŋa a je ko bankoo a te taa noo. Wo le ye a tinna n be naa dahaa la. Gambianoo maŋ a loŋ muŋ ne mu meŋ ti. I mean, it's very difficult. Greeting Jawaro. It's very difficult to enlighten the Gambians. Ali ye Yaya Jammeh niŋ a la moolu la, i la audio, i la conversation, ali ye a moyi le. N ka naa bit of analysis le ke jaŋ. Ali ye a lamoyi meŋ be keriŋ ne Pa Modou la radio station kono. Pa Modou ye audio meŋ play, ali ye a lamoyi le. Pa Modou ye a start ka audio analyze. A maŋ naa laŋ, a maŋ naa a la analysis ɲiŋ complete. A ko meŋ tuta kooma Gambianoolu ye wo loŋ ne. Ali la paa la wo kuma, ali ye je on the line. N ka naa jee le firindi Gambianoolu ye. Paa la diyaamoo ke le, a ye audio analyze. A ko meŋ tuta kooma, Gambianoolu ali ye wo loŋ ne, muŋ ne tuta kooma? Paa ɲanta wo dulaa to seneyandi la le. Pa Modou ɲanta wo seneyandi la. Gambia diŋ jamaa baa le be Gambia kono meŋ ka i lamoyi paa la wo radio la. Paa seneyandi Gambia diŋolu ye. Biriŋ paa ye wo kuwolu ɲiŋ analyze, a ko kuwo meŋ tuta kooma Gambianoolu ali ye wo loŋ ne. Wo ɲanta Gambia diŋo bee le kuŋo yelendi la. I ye a loŋ muŋ ne be keriŋ. Niŋ nte le mu Pa Modou ti, n be wo dulaa to complete la le. Paa ye kuma kotomaa le fo Gambia diŋolu ye de. Ali maŋ daameŋ to loŋ. Bari nte bi naa le ŋa jee futandi a ye. Baawo paa la radio be target le kono. Kuma be kuma to niŋ a ye a fo Gambia, i be a fo la a be violence le incite kaŋ. Paa used to be very careful, very smart. Meŋ ka a loŋ ko Pa maŋ sumaata, a ka a nene le de. Bari Mandinka kaŋ kotomaa le fo Gambiyanolu ye puru ali ye jee lamoyi, ali ye sii, ali ye a kuwo ɲiŋ kisikisi, ali ye a loŋ muŋ ne tuta kooma. This is a very well planned. Biriŋ Pa ye audio ke, a ko i be batu la le, niŋ samaa siyaata, ɲaamoolu siyaata, i si naa duŋ Gambia, i be naa duŋ na Gambia moolu risin na le, Gambia diŋolu. Ali ka Pa lamoyi le baŋ? Niŋ ali ka Pa lamoyi, ali buka naa niŋ, ali ka kala niŋ i dammaa jiibee de. A ka kuma santomaa meŋ fo, ali be duuma le jiibee la, ali ye a filiŋ ali faŋolu ye, hakkilimaa ali ye sii ye a lamoyi. Adama Barrow. No, niŋ i ye a je wuurita teŋ, ŋa a miira a be siinoo la puru a se bara. Ŋa a loŋ ko n ka naa meŋ fo a ye. Gambia diŋolu, ali ye, ŋa feŋ je a ɲaa suma naŋ Gambia. A ye nte sila le nak. Niŋ i ye a je n ko bii le be ke la n na diyaamu labaŋo ti. N niŋ Sulandiŋ Kunjaaroo le diyaamuta. Sulandiŋ Kunjaaroo, n niŋ wo le diyaamuta bii. Jumaa le sutiyaata Adama Barrow la? Ali a fo Adama Barrow ye meŋ be keriŋ, a ye a lamoyi le baŋ? Pa ye kuma kotomaa meŋ fo a ye, fo a ye wo lamoyi le baŋ? Niŋ a maŋ jee moyi, nte ka naa jee le futandi. A si nte fanaŋ lamoyi. Planoo fele a seta. Adama Barrow, billahi, wallahi, tallahi, ɲiŋ kali saboo. From now, against 2024, against Senegal la presidential election, Adama Barrow, you are finished. Adama Barrow is finished. Gambia diŋolu, ali ye ɲiŋ lamoyi, salamu salihim. Ali maŋ a lamoyi, salamu salihim. Gambia diŋo be Gambia kono, niŋ i mu banku diŋ kendoolu ti, ali paree. Ali paree. Ali paree to defend that country. Feŋ meŋ maŋ be ke la. Muŋ ne si a baayi noo fanaŋ? N na keebaalu ye duwaa ke le de. Bari, n na ɲaatonkoo meŋ be siiriŋ bii, Adama Barrow, niŋ a ka i lamoyi Gambia diŋo la, wo le si a baayi noo, a be baayi noo la ɲaadii le? Siloo le be jee meŋ be ke la. Billahi wallahi tallahi, Gambia diŋo, ali ka ali lamoyi, ali ka ali kumoo lamoyi. Gambia diŋo, muŋ ne ye a tinna Gambia diŋo, fo Gambia diŋolu ka kumoo ka a lamoyi le baŋ, fo nduŋ ka kumoo lamoyi le ka a domo fo i buka a duŋ kuŋolu kono baŋ ka a loŋ what is happening? Muŋ ne is about to happen? These are the two different things. Pa Modou ye kuwo meŋ tu kooma, a ye n baloo faa baake. N be siiriŋ jaŋ, miiroo tiɲaata. Like, I was so emotional. Ŋa a jiibee n ko ndeysaan. Due to circumstances, Gambia diŋo bee ɲanta ɲiŋ loŋ na le, muŋ ne tuta kooma. Wo le ye n baloo faa. Muŋ ne be wo Gambia fuwaaroolu waliŋ kaŋ naŋ? Wo innocent citizenolu meŋ be Gambia kono, i be muŋ ne kuu to? Adama Barrow la surrounding be muŋ ne plan kaŋ? I la planoo fo a be succeed la le, fo a be fail la? Niŋ a fail ta, wo be muŋ ne wuluu la wo bankoo kaŋ? That make me emotional. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ nte le mu Adama Barrow ti bii, nte le mu Adama Barrow ti as the president, a la security adviser, n be a arrest la le. Sidi Njie, aniŋ a la APRC members bee, n be arrest la le. Ousman Sowe, the NIA la director, n be a arrest la le. Ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, i niŋ Yaya Jammeh la moolu meŋ be bori, i be siiriŋ Casamance, i be coordinate kaŋ. External attack be Gambia waliŋ na. Barrow, you are finished if they don't. Nte lafita Barrow mansakundaa ye boyi. Bari comme n bota meŋ kono 2020 for 22 good years, wo le bi naa kotenke. No. Ali ye daŋ tomboŋ na audio moyi le. Gambia maŋ meŋ understand fo Adama Barrow le si laa a je le ko a te bankoo samba noo la, a lafita pour ka hand over Yaya Jammeh la. Ɲiŋ ne tuta Gambianolu bulu, a be miira la wo le fo Adama Barrow be wo le kuwo to. Wo le ye a tinna a be UDP nkoolu bee bayi ka a bamba aniŋ Sidi Njie. Niŋ duŋ Adama Barrow maŋ paree wo la, woto Adama Barrow si a loŋ ko Sidi Njie niŋ a la APRC moolu meŋ be a la, i ye coup d'état plan pour ka Adama Barrow coup d'état. Anduŋ Adama Barrow niŋ i la family bee te escape la. Niŋ a baayita ali wulindiŋo bulu, ali ye a tolaa n ye Mak Daddy. Niŋ a baayita. Adama Barrow maŋ act. Gambia diŋolu be siiriŋ i maŋ act. Gambia la opposition la n ka wolu le batu saayiŋ, i ka naa muŋ message le dii Adama Barrow la puru international community ye i lamoyi. N ka m batu wolu la. Ali ye audio lamoyi le, ali ye a analyse. Ali a jiibee audio meŋ ka fo jaŋ. I ye audio meŋ release. Meŋ tuta kooma wo le important. Ɲiŋ meŋ release i ka public le fake wo la. So-called Blame Game. I ka public le fake. Meŋ tuta kooma wo le kummaayaata. I ko i ka i batu le, samaa kumaasita saayiŋ ne. Niŋ ɲaamoolu siyaata, wo time le keloo ka diyaa. Wo time le rebellion ka diyaa. Wo time le mansakundaa la overthrow be easy la. Because dulaalu be dibi la le, i se a je, i se i la trapolu landi noo le. Adama Barrow, i be i slaughter la in a day broad light. Niŋ a baayita ali ye wuloo bula, ali ye a too la naŋ. Sidi Njai, Gambia diŋolu. A be ke la Adama Barrow la success ti wo bankoo kaŋ ne. The interim government set le already. Sulandiŋ Kunjaaroo ye kibaaroo dii n na. Adama Barrow la interim government a setta le. I ko puru ka Yaya Jammeh protect. Yaya Jammeh bi naa wo bankoo kaŋ, anduŋ a bi naa niŋ Casamance. I be jikiriŋ muŋ ne la bii, wo le niŋ Ousmane Sonko keta president of the Senegal. All these Senegalese soldiers meŋ be Casamance, i be bo la jee le. This is their plans. Gambia la soldier, Yaya Jammeh ye joraŋ jelu le maabo Casamance la dendaŋo la, is still intact. Jonkula jelu le bota i be maaboriŋ Casamance la wuloo kono, they are still intact. Ali Sana Sabally la audio moyi, a be siiriŋ wuloo kono daameŋ to. Totoolu be kuma la jiyoo kono. Tondi wo kerelaa le, fo kerelaa le baŋ, i be kuma la a kooma audio kono. Woto mu wuloo kono le ti indi. Nte bota Fooɲi le. A Casamance la wuloo, ŋa a loŋ a be ɲaadii le. Kanilai, niŋ i taata Wone, Yaya Jammeh la zoo dedaa daameŋ to, wo taata le fo Kanilai kono. A la haafoo be Gambia le kono. A la haafoo be Gambia. Ndeysaan. Lamin Salati. Lamin Samate. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ Adama Barrow maŋ act, wuloo bula ye a too la naŋ. Sidi Njai, hani a be ke la 3 months, a be ke la president ti la, the interim government. Nte le wuloo fanaŋ ye wo fo ali ye. The planoo setta le, anduŋ meŋ be a tiɲaa la wo le Adama Barrow ti. Wo planoo be tiɲaa noo la ɲaadii le? Ŋa ɲiŋ moolu mennu mention, Adama Barrow, niŋ a ye i muta, ali be kuma moo la wo bankoo kono le, billahi, wallahi, tallahi, including mennu ka audio release. Niŋ Adama Barrow ye i arrest, i ye i muta i ye i press bankoo kaŋ, banku diŋ kendoolu ye i muta i ye i press. Ali be feŋ moyi la, ali be listoo le je la meŋ ye a loŋ ko the interim government la plan meŋ ye a loŋ ko a setta puru niŋ i ye Adama Barrow mansakundaa ɲiŋ taa meŋ be ke la. I te daŋ na Adama Barrow mansakundaa dammaa la de. They will target all the opposition leaders in that country puru ka i bee muta. I be a la wo le ye a tinna international community ɲiŋ te naa intervene noo puru ka a fo ko ka naa ka wolu by force table kono. It's going to be very brutal in that small country. Alamaa Ala ye n tanka wo la. Adama, n te diyaamu la ɲiŋ kuwo la koteke. Bii ɲiŋ ne be ke la n na first and last. Gambianoolu, ali ye a taa, wasalaam. Ali maŋ a taa, wasalaam. Meŋ sutiyaata Adama Barrow la, ali diyaamu Adama Barrow ye. Ŋa moo danta meŋ na kumoo fo jaŋ, niŋ Adama Barrow maŋ ɲiŋ arrest tumoo meŋ na, Adama Barrow, you are finished from now against Ousmane Sonko la election. Gambia diŋolu, ali maŋ lafi meŋ na, Alamaa Ala ye wo ke de. Including me myself. Meŋ ye a loŋ ko n maŋ lafi Macky Sall ye continue wo dulaa to. N be wish la Macky Sall ye continue Senegal presidentyaa la. You know what is going to happen niŋ Macky boyita? Wo bankoo dooyaata le. Nte te diyaamu la ɲiŋ na kuwo la koyi. Nte be focus la meŋ na wo le, nte be n na dimbaayaa le bondi la Gambia ŋa sii. Ŋa tara n na peace of mind kono. Period. N be daŋ na wo la. Banta. Ali ye a muta, wasalaam. Ali maŋ a muta, wasalaam. Adama Barrow la moo meŋ close to a la, niŋ i ye Adama Barrow fo, Adama Barrow ye a loŋ ne meŋ be a waliŋ kaŋ baŋ, I don't know. Wo mu Adama Barrow la side le ti. Niŋ nte le Adama Barrow ti bii, wallahi, billahi, tallahi, Adama Barrow la presidential advisor, m be a arrest la le. Seedy Njie, m be a arrest la le. Fabakary Tombong Jatta be deeriŋ. Fabakary Tombong Jatta be deeriŋ, a daa te kuu to. Bari billahi wallahi tallahi Ousman Sowe, m be a arrest la le. Ɲiŋ soojaaroo mennu, ɲiŋ buwolu mennu ye a loŋ ko i be soojaariyaa la, i ye audio ɲiŋ dii, m be i kiliŋ kiliŋ arrest la barracks kono le, ŋa i muta, i be vomit la. Ali be listoo je la le. Ali be the next government, itolu la plan ɲiŋ niŋ i ye Adama Barrow coup d'état. Ali be i la interim government la plan ɲiŋ je la le. A special presidential jet. Wo le bi taa Yaya Jammeh samba la naŋ, a ye a dundi Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ Adama Barrow ye a loŋ ne ko niŋ Yaya Jammeh bi naa, a ɲanta sii la mintoo le. Wo leŋ Casamance, niŋ i be duŋ na, i bi naa niŋ mintoo la. Yaya Jammeh is desperate in that place. Yaya Jammeh bi naa la wo bankoo. Anduŋ niŋ a bi naa, a niŋ rebellion ne bi naa against the Gambians. Wo be ke noo la ɲaadii le? It is the plan i ye meŋ set from now against 2024, after the presidential election in Senegal. The Senegal la presidential election le be a determine na when and where i be Adama Barrow attack la ɲaa. Adama Barrow, ndeysaan. Adama Barrow, Gambia diŋolu mennu ye i sindi, i ye i kanu. Adama Barrow be wo bankoo nimisandi la. Gambia diŋolu, Adama Barrow la ɲiŋ laziness ɲiŋ be Gambia nimisandi la. Ali be a regret la for the rest of your life. Ŋa a loŋ ko international communities are monitoring. Yaya Jammeh la boo ka naa Equatorial Guinea. Bari Yaya Jammeh si tara noo Equatorial Guinea le, a ye masiiboo boyi wo Gambia bankoo kaŋ, fo ali maŋ laa wo la? Fo ali maŋ laa wo la? Fo ali maŋ laa wo la? Billahi, wallahi, tallahi, Mr. Samateh, n ka meŋ fo i ye. I will send you some screenshots. I ye niŋ na moo, i ye conversation o je, moo meŋ ye a loŋ ko is part of the Gambia National Intelligence Agencies. A ye communication meŋ tandi n na, a ye a fo n ye. That man is even desperate. A ko niŋ a te le Adama Barrow ti bii, Ousman Sowe, a be wo le foloo arrest la. Seedy Njie be arrest la le. Wo le presidential advisor meŋ be a daa la about security advisor be arrest la le. Ɲiŋ ne mu moo ti mennu ye a loŋ ko they are directly in communicating with these people. I la operation be ke la ɲaadii? Ali ka ɲiŋ mennu moyi, i ka a fo ko jumaa le be jee. A ka jumaa le accuse ko mennu ye a bula ɲiŋ na. I maŋ lafi niŋ itolu la government naata wolu daa ye bula jee. Wo le mu so-called fake news ɲiŋ ti. I ka meŋ dii. I ka moolu mennu accuse ko wo le ye a tinna, wolu le ye itolu kumandi puru ka taa ka wo political bureau ɲiŋ jaŋ ne. This is nonsense. The real plan is there, is different from i ka meŋ fo ali ye media to. N be daŋ na jaŋ ne to bii. Bii n maŋ naa political show la, n naata ka sara Gambia diŋolu la ko. Paamoolu la programme ye meŋ fo, a maŋ a futandi. N naata wo le futandi Gambia diŋolu ye doroŋ. Baala Radio be under surveillance le. Kuma be kuma to, niŋ a ye a fo i ka a fo ko a be fitinoo le inject kaŋ Gambia kono, walla a be violence le incite kaŋ Gambia kono, walla a be Gambia diŋolu le kiijoo farandi la wo la. Wo be a tinna la meŋ be media to i te a fo noo la, because Adama Barrow be moolu mennu buloo kono, wolu le bi naa wo use la puru i kana i la secret solu ɲiŋ reveal. Nte bi naa wo le fo la, you know. No, Ba Sahel. Nte pareeta ɲiŋ diyaamoo la, n te a fo la koteke Gambia diŋolu ye. Bii maa, i maŋ naa dookuu la, bii n fanaŋ mu boss le ti jaŋ. Ŋa ɲiŋ employee le soto saayiŋ n ka wolu le bula dookuu la. Bii n maŋ naa politikoo la, n naata ka ɲiŋ kumoo le futandi doroŋ. I ko i be Gambia attack la niŋ samaa siyaata, ɲaamoo siyaata, wo taamoo le Adama Barrow i bi naa i la mansakundaa ɲiŋ boyindi la. Wo be kaayaŋ na jumaa le fee? 2024 ka naa le de, Adama Barrow. Macky Sall la boyoo, Adama Barrow mu masiiboo le ti. Seedy Njie be i muta la. And a bee le, niŋ a ye i muta, niŋ i ye i muta, i be niŋ i la dimbaalu bee le hostage la. Ali ye duniyaa mintoo le je, president muta, i ye a niŋ a la dimbaalu bee hostage. External force ye naa i ye wolu taa i ye wo bondi wo dulaa, i ka i niŋ i la dimbaalu bee le faa ɲoo la. Adama Barrow. Adama Barrow, n ko, n maŋ lafi i la mansayaa la wo bankoo kaŋ. Bari ite, i ye ite mutoo niŋ i la dimbaayaa mutoo, puru ka naa, wo be masiiboo meŋ wuluu la wo Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow be jawuyaa la le de. Adama Barrow, think smart. Allahu Akbar. Maasana siɲite ye a start le ka Gambia. Ŋa a fo ali ye ne ko the current CDS, wo kuŋo bee le tiɲaata. Angalais kaŋ fo baa nte soojariyaa ti. Security ye strategy lelu soto. Bari Adama Barrow maŋ meŋ fanaŋ understand wo le ɲiŋ ti ko, aniŋ Sidi Njai ɲolu be ɲiŋ planoo meŋ be kaŋ puru ka Adama Barrow overthrow. M be ali sobindi la. Yaya Jammeh la victimolu mennu ye a loŋ ko soojaaroolu le mu, i ye i bayi le deliberately, i be kamfaa la, i be siiriŋ foreign. Gambian citizenolu mennu ye a loŋ ko i ye foreign soojariyaa ke in other countriesolu kaŋ abroad, i retired saayiŋ i be siiriŋ. Wolu te soŋ na i ye Gambia je komi a be naa mala la, i maŋ involve. Citizenolu be Gambia mennu ye a loŋ ko they are ready to fight to salvage that country. Adama Barrow, Gambia kidoo la tiɲaaroo bankoo kaŋ is just less than 1 week, 1 month of violence in that country, bankoo bee le tiɲaa la. Adama Barrow. Jumaa le mu Adama Barrow la adviser ti? M be danna le jaŋ ne to foloo. Ali tiloo toodiyaa. Ali tiloo toodiyaa. N te diyaamu la Gambia la kuwo la koteke. Ali abaraka. Ciao. Demba Jallow. Demba Jallow, you cannot reason. I will not argue with you. The statement nte ka meŋ fo jaŋ, these are the plans. Every plan you have plan A and plan B. In every operation you have plan A, plan B and plan C. This is security matter. The audio moolu ye meŋ lamoyi wo le ɲiŋ ti ko, the plan wo le ɲiŋ ti ko, Sama le siita, niŋ Sama starta, this is the plan A be operate noo la ɲaadii le. Look, I'm not going to narrate this matter to you anymore. You either like that country or not, it's none of my business. What I'm saying here, this is very clear. Adama Barrow, in order to avoid violence or civil war in that country, he need to man up now. He need to act. There are strategic plans mennu ye a loŋ ko against his government. This is a well-planned coup d'etat against his government. Either you are confused or not, that's none of my business. But what I'm talking about is, the genuine Gambians are listening to this one very carefully. So, nte be danna jaŋ ne to, you know, ali tiloo toodiyaa.